Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар районӗ кулленхи пурнӑҫ йӗркине тавӑрать. Ялсенче ҫутӑ пӑралукӗсене ҫыхӑнтараҫҫӗ. Синоптиксем каллех асӑрхаттараҫҫӗ, республика ҫийӗн ҫумӑр тата юр пӗлӗчӗсем иртӗҫ. Сильва тӗнчи кӗнеке 12 чӗлхепе тухрӗ. Ӑна Айхи кунӗсенче пахаларӗҫ. Виҫҫӗмӗш кун правительство ҫуртӗнчи ӗҫ кунӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗн ларӑвӗнчен пуҫланать. Унта иртнӗ талӑкра мӗн тунине тата ӗҫсене хӑвӑртлатас тӗллевпе мӗнле йышӑнусем кирлине тишкереҫҫӗ. Аса илтеретӗп, кӗтмен ҫӗртен шӑнтнине пула ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑран 500 ытла ял ҫутӑсӑр юлнӑччӗ. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайне электричествӑпа тивӗҫтернӗ. Паянхи кун тӗлне 15 000 ытла ҫурт ҫутӑсӑр. Ӗҫсен пысӑк пайне каҫчен вӗҫлемелле. Ыран ҫанталӑк каллех шӑнтать. Пӑртан тасатман пӑралуксем тата ытларах нӳр ҫӑтма пултараҫҫӗ. Ун чухне аварисем пулас хӑрушлӑх та ӳсӗ. Ҫавӑнпа энергетиксем малтанхи хӑватпах ӗҫлеҫҫӗ. 235 ял электричествӑсӑр лараҫҫӗ. Ҫав ялта, ҫав ялсенче 15 те 728 пӳрт. Ҫав пӳртсенче 36 те 611 ҫын пурӑнать. Виҫӗ кун хушшинче пирӗн республикӑра 64% ялсене свет кӗртнӗ. 17 шкул тата 11 ача сачӗ ҫутӑсӑр. Ытларахӑшӗ дизель-генераторпа ӑшӑнать. Анчах электричество ҫукран шыв та ҫук. Санитари нормисемпе килӗшӳллӗн ачасене йышӑнма пултараймаҫҫӗ. Владимир Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, паян вӗрентӳ учрежденийӗсене пурне те ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Малтан вӑхӑтсӑр каникул пуҫланни пирки каланӑччӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе ачасем ыран парта хушшине таврӑнӗҫ. Хӑш-пӗр фельдшер пункчӗ те ӑшӑнмасть, медицина ӗҫченӗсем килсерен ҫӳреҫҫӗ. Йывӑр ситуаци пирӗн Муркаш районӗнче, Шупашкар, Шупашкар районӗнче и Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче. Ытти районсем ӗҫсене пӗтерсе пыраҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынсем 100 бригада, 500 ҫын и 100 ытла техника. Вӗсен хушшинче алӑ вышка. Ялсенче ял ҫыннисем хӑйсем те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Муркашра паян 14 бригада вӑй хурать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ автовышкӑсем ҫитменнине палӑртать. Малтан 26 юпа ӳкнӗ тесе палӑртнӑ пулсан, ҫак вӑхӑт тӗлне вӗсен йышӗ татах ӳснӗ. Ӗнер те тимӗр-бетон юпасем ҫурӑлнӑ тӗслӗхсем шута илнӗ. Тӗп тӗллев лартрӑм паян, ыран ҫак авари ӗҫӗсене вӗҫлемелле тесе, мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем кӑштах ӑшӑтрӗҫ, кайран сивӗтме пуҫланса каяҫҫӗ. Пӗтӗм службӑсем, ведомствӑсем хӑйсем ӗҫне пӗлеҫҫӗ. Ӑҫтан мӗнле дополнительно ҫынсене, электриксене, камӑн допуск пур, илмелле тӗрлӗ тӗслӗ организацисенчен, ҫавнашкалах коммерци организацисенчен паянхи куна пирӗн йӗркеллӗ ӗҫ пулса пырать. Ӗҫе предприятисен, уйрӑм ҫынсен техникине те явӑҫтарнӑ. Шупашкарта Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май бригадӑсем уйрӑмах пысӑк тӑкак тӳснӗ районсене куҫӗҫ. Эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑр Чӑваш Республики ҫыннисене, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, ку япаласем пулчӗҫ ҫут ҫанталӑк условисем енчен. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхне илес пулсассӑн пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек авари питӗ пысӑк авари территорине ҫутӑсӑр хӑварасси пулман юлашки ҫулсенче. Тав сӑмахӗ каласшӑн пӗтӗм специалистсене, пӗтӗм службӑсене, ҫавнашкалах коммерци организацийӗн ертӳҫисене, предпринимательсене, кам вышка пачӗ, кам хӑйсен специалистсене электриксене пачӗҫ, кам тӗрлӗ тӗслӗ дизель-генераторсене, бензогенераторсене, альтернативный источник энергии парӗҫ. Мӗн май пулнӑ вӗсен хӑйсенчен пулӑшмашкӑн пулӑшӗҫ. Вӑл калать, ҫак инкекре халӑх пӗрле пулса, ҫӗкленсе ҫак инкеке часрах пӗтермешкӗн май парать. Ҫут ҫанталӑк синкерӗ республикӑри ялсемпе хуласене пысӑк тӑкак кӳчӗ. Михаил Игнатьев ҫӗршывӑн резерв фондӗнчен пулӑшу ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх тӑкак 75 миллион тенкӗпе танлашать. Энергетика предприятийӗсем ҫеҫ мар, ял хуҫалӑх тытӑмӗ те укҫа-тенкӗ ҫухатать. Шупашкар районӗнчи Кӑрмӑшри ӗне ферминче 350 пуҫ ӗне. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула электричество пама чарӑннӑран каҫхи сӑвӑма сиктерме тивнӗ. Шӑматкун фермӑра ӗҫлекенсем витене кӗме те хӑрамаллаччӗ теҫҫӗ. Ҫак хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пурте доярсенчен пуҫласа бухгалтер таранах ӗне сума тухнӑ. Ялта пурӑнакансем те йывӑрлӑхра пулӑшма хирӗҫлемен. Свечӗ пулмарӗ, шывӗ пулмарӗ, ним те пулманнипе выльӑхӗсене те шыв ӗҫтерме ҫук. Ӑҫта емкоҫсенче пулнӑ, ҫав емкоҫри шывсене выльӑхсене кайса ӗҫтеркеленӗ ӗнтӗ. Кайран вара ӗнесене те пӗрремӗш кунне пирӗн все-таки йышӗ, ӗне йышӗ сумалли 155 пуҫ. Йывӑртарах алпа ытла сурӑмӑр ӗнтӗ. Тепӗр кунне вара генераторсем тӑрӑшсах илсе килсе пачӗҫ ӗнтӗ. Халь вара ҫав генераторсемпе группӑсемпе сухаласа пурӑнтӑмӑр. Кун пек лару-тӑрура сӗт суса илесси чакнӑ. Чӗр тавар ҫинче ҫеҫ хуҫалӑх кунне 20 пин ҫухатать. Халӗ ферма генератор вӑйӗпе усӑ курать. Анчах вӑл та пысӑк тӑкак кӳрет. 2 тонна яхӑн топливо ҫунтарса пӗтернӗ. Хуҫалӑхра ҫутӑ парасса куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах Приволжский хуҫалӑхра пӗтӗм вырӑнта ӗҫлекен специалистсем тухса алпа сурӗҫ. Ӗлӗкхи пекех ӗнтӗ ытти хуҫалӑхсенче кӑна уйрӑммӑн ӗнтӗ генераторсемпе сума пуҫларӗҫ. Кайран пур хуҫалӑхсене те ытти регионсенчен килнӗ, северный сетьрен килнӗ, илсе килнӗ генераторсемпе усӑ курса ҫак ӗҫе майлаштарса ятӑмӑр. Ну, паянхи кун тӗлне ӗнтӗ куратӑр, кунта ҫакӑн пек генераторпа сӑвакан хуҫалӑхсенчен пӗри вӑл юлчӗ Приволжский хуҫалӑхра, анчах ытти хуҫалӑхсенче пуринче те свет панӑ, электричество панӑ. Ҫӗньял Покровски ялӗнче ятарлӑ служба талӑкӗпех ӗҫленӗ. Подстанцие пирӗн умра чӗртрӗҫ. Садикра ӑшӑ ҫук, шкулта ӑшӑ ҫук, квартирсенче ӑшӑ ҫук, пӗчӗк ачасем нумай шӑнаҫҫӗ, чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ак Ульяновскинчен ярса пачӗҫ пире ӑшӑ паракан генераторпа ӗҫлекен машина. Вот спасибо вӗсене, пире поддержать турӗҫ. Вот паян халь вот ҫутӑ туса пӗтерчӗҫ, наверное, ҫутӑ пачӗҫ. Ачасем те тинех шкула таврӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи ытти вӗренӳ учрежденине те ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Ӗнер ирхине электричество ҫутисӗр ҫӗре яхӑн ял ларнӑ пулсан, каҫхине вӗсен шучӗ чакнӑ, утмӑла ҫитнӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрура Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсем те пулӑшу кӳреҫҫӗ. Эрӗнпург облаҫӗнчен килнӗ энергетика бригади кунта темиҫе кун ӗҫлет ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Николай Яковлев. Иртнӗ эрнекунхи ҫанталӑк синоптиксемшӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫумӑр пӗлӗчӗсем республика ҫийӗн паллӑ мар сӑлтавсене пула чарӑнса тӑнӑ. Ҫӳлтен ӑшӑ ҫумӑр ҫунӑ, ҫӗр ҫийӗн вара сивӗ сывлӑш тӑнӑ. Анчах ҫӳлти вӑйсем ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар курӑнать. Кӑшт ӑшӑтнӑ хыҫҫӑн ҫанталӑк каллех сивӗтет. Ыран ҫумӑр тата йӗпе юр ҫӑвать. Пӑрланнӑ йывӑҫсемпе электр тата ҫыхӑну пӑралукӗсем нӳрленсе татӑлма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тавралӑх тӗтреллӗ пулать. Синоптиксем тата ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗнче тӗрлӗ шайри конкурссем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри аслӑ шкулсем валли кӑларнӑ кӗнекесен тӑваттӑмӗш конкурсӗ пулчӗ. Вӑл Шупашкарти коопераци институтӗнче «Университетская книга» информаципе аналитика журналӗ пулӑшнипе иртрӗ. Йӗркелӳ комитетне ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 200 ытла кӗнеке тӑратнӑ. Гуманитари тата ӑслӑлӑх енӗпе чи лайӑх кӗнеке тата справка тӗлӗшӗнчен чи лайӑх кӗнеке номинацисенче Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ кӑларӑмсем ҫӗнтернӗ. Конкурс лауреачӗсем Чебоксары исторический очерк монографи тата Археологическая карта Чувашской Республики ӑслӑлӑх кӑларӑмӗ. Чун апатне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн коллективӗ хатӗрленӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кӗнекесене полиграфи тата ӳнер тӗлӗшӗнчен тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӑ. Ҫак кунсенче республикӑра Айхи кунӗсем иртрӗҫ. Ӑна поэт ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Мероприятисенче Айхи пултарулӑхӗ пирки ҫеҫ мар, вӑл ыттисене тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшнине те палӑртрӗҫ. Ҫакна художниксемпе писательсем хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Сильвия тӗнчи кӗнеке паян 12 чӗлхепе янӑрать. Шупашкарта пичетленӗ кӑларӑмра итальянла, акӑлчанла, шведла, тутарла, пушкӑртла, удмуртла, украинла куҫарнӑ тӗслӗхсем. Малтанах ӑна виҫӗ чӗлхепе кӑларма палӑртнӑ пулнӑ, анчах ӗҫе Айхи тусӗсем хутшӑннӑ. Ҫак хайлав 1991 ҫулта ҫуралнӑ. Геннадий Айхи Францире пулнӑ май Луиза де Пила ятлӑ хӗрарӑм патӗнче чарӑннӑ. Сыв пулашас умӗн хӗрарӑм хӑйӗн хӗрӗн ҫӗнӗ кун кӗнекине темиҫе. темиҫе сӑмах ҫырса пама ыйтнӑ. Хӗрача ҫывӑрнӑ вӑхӑтра поэт кӗнекен кашни страницине пӗрер йӗрке ҫырнӑ. Ҫапла майпа 32 минутра ҫӗнӗ хайлав ҫуралнӑ. Таҫтан ҫак кӗнеке Айхи юлташӗсен куҫӗ тӗлне пулнӑ, вӗсем ӑна пичетлесе кӑларнӑ. Каярахпа Геннадий Николаевич Луиза де Пилӑна шыраса тупма хӑтланнӑ. Анчах хӗрарӑма ҫеҫ мар, Парижри ҫак ҫурта та тупайман. Сильва тӗнчи ҫӗнӗ кӗнекене Санкт-Петербург художникӗ Анастасия Новикова ӳкерчӗксем тунӑ. Сӑвӑ йӗркисем пекех ӳкерчӗксем те ҫав тери хӑвӑрт ҫуралнӑ. Вӗсене художник пӗр каҫра тунӑ. Сильва тӗнчи ҫӗнӗ кӗнекене Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялти шкулта вӗренекенсем те пахаларӗҫ. Кунта та Айхи кунӗсене ирттерме поэтӑн юлташӗсем ҫитрӗҫ. Ҫӗньялти шкул Геннадий Айхи ячӗпе хисепленет. Кунта поэтӑн тусӗсем, ун пултарулӑхне хисеплекенсем час-часах пулаҫҫӗ. Шкул музейӗнче ӗҫлекенсем кӑҫал ҫулла пӗр ҫын Краснодартан велосипедпа ҫитнине каласа параҫҫӗ. Унтан вара поэтӑн кӗнекипе чупӑва тухнӑ вӑл. Кунта поэтӑн пултарулӑхне халалласа ҫулталӑк тӑршшӗпех мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫулах районти конкурса ирттеретпӗр. Хайхи вулавсем ятлӑ пирӗн. Виҫӗ номинаципе иртет. Пӗрремӗш номинацире Айхи сӑввисем, вырӑсла тата чӑвашла ҫырнисем. Иккӗмӗш номинацире Айхи куҫарӑвӗсем. Кунта ӗнтӗ акӑлчан чӗлхи те янӑрать. Е урӑх чӗлхере куҫарнӑ сӑвӑсем янӑраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш номинаци автор сӑввисем. Шкул библиотекинче тӗнчипе паллӑ ентешӗн кӗнекисем сахал мар. Халӗ вӗсен ҫумне Сильва тӗнчи те хушӑнчӗ. Рыцарские доспехи солнца. Хӗвелӗн паттӑрлӑх кӗпи. Яштак ялтӑра хайманӑ. Айхин ҫывӑх тӑванӗсене кунта кашни вырӑн, кашни япала Геннадий Николаевич пирки аса илтерет. Ак ҫак чӑрӑша Италирен илсе килсе лартнӑ. Нимӗҫ чӗлхинчен сӑвӑ куҫарма тӑрсан «ляххе», «пихтӑ» сӑмах шухӑшне чӑваш чӗлхине туллин куҫарма пулмасть тенӗ поэт. Ҫавна май ӑна чӑрӑш парнелеме шутланӑ та. Канашран Патӑрьелне ҫул тытнӑ чухне ҫеҫ поэт юлташӗсем Чӑваш Енре чӑрӑш тем чухлех пулнине асӑрханӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.